Kéto dadiné kuwi. Jani énggal-énggal cening mawali ka puri, mapan ada utusané teka mai. Rikala ning Déwa bakal madeg ratu, pang ada nampingin. Aduh, Déwa ngalih Prameswari. Mangkin nuwun mumpung lédang aku, ya Begawan. Sampun mapica ring titiang, mapica pangweruh. Yén wantah kakang tiwas titiang niki, ring titiang jaga mangda prasida ngiring ka pundi. Dén, Dén, ngiring itu ngiring kéngkén. Cakep awaké ratu titiang. Kéngkén. Ngadeg-ngadeg. Angon cening rabi. Inggih. Aduh. Kok gayane. Uling peliakan ya cening suba tawang apa nih? Inggih. Ingetang sesanané. Sila kramaning agama. Cening mlajah tekén apa? Madan cening sisia. Manut kojaring sastra, kanggonan sisia ngamit putran api. Sesati itu. Awinan ada jani karo mistané bakal nebur kenyangan Déwa. Apang pastiak Déwa tekén ngajah-ngajah bapa. Mawastuning kenyangan Déwa. Ané kabaos jiwa parisuda.